diumumkan. Firman Allah, kulu washrabu wa la tusrifu. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibat. Pertama ayatnya, makanlah minumlah kamu, tapi jangan banyak. Itu pesan Tuhan. Makan minum suruhan, jangan banyak, ini larangan. Kulu minat thayyibat, makan olehmu. Min, jangan banyak. Thayyibat, pertama halal, yang kedua cucuk selera atau nyaman, nang ketiga thayyibat, pertama halal, kedua cucuk selera. Jadi apa nang cucuk selera kita? Makannya pertama halal dulu. Jadi sesudah halal kita makan nang cucuk selera. Kemudian jangan lupa min, jangan banyak. Keringkasannya aku hendak menyampaikan ke diriku sendiri, kemudian ke orang di rumahku, kemudian ke ikam barataan. Mauyahi, asal ada rasa uyah beuntungnya. Lombok, asal ada rasa padas. Gula, asal ada rasa manis. Asam, asal ada rasa masam. Ingatkanlah, jangan kemasaman, kemanisan, kepadasan, dan kemasinan. Ini permulaannya beuntungai mulai anak kita bisa bama makan. Dilatih anak kita saraba sedikit rasa-rasa tadi. Apabila anak kita sudah dididik nang manis itu labih, lalu anak kita pemanis. Lamun dididik pemasin, anak kita nantinya sampai tua ke 7 masin. Dan seterusnya masam dan padas. Akibatnya anak kita baluman lagi kena balik, sudah opnama di rumah sakit. Diperiksa, ucusnya karena kebanyakan lombok. Kemudian uluwatinya karena kebanyakan asam. Kemudian pulang batukan sampai ke paru-paru karena kebanyakan manis. Kemudian anak kita tuh batisnya pulang halus, tangannya halus, nang kaya lumpuh karena kebanyakan masin. Jadi jangan dibiasakan anak kita itu banyak memakan nang cagar menimbulkan selera. Nang menimbulkan selera makan itu padas, manis, masam, masin, lemak. Itu 5. Jadi nang lamak-lamak santan, di mana ada santan, anak kita jangan dilatih terlalu banyak nang lamak itu. Karena penyakitnya kolesterol. Kada gampang. Kalau kita nang tuha-tuha seperti Abah ini, sudah telanjur sudah. Sudah telanjur sudah. Nangaran pamasin, pemasam, pemadas, memang hobi Abah. Jadi sekarang Abah kada boleh lagi makan masin, kada boleh lagi padas, kada boleh lagi lemak.
kada boleh lagi lemak. Jadi abah nake nang berminyak-minyak sama sekali kada kawata parak di parut. Langsung baudar sehari semalaman. Ucus nang kaya dipulas. Sakitnya Tuhan aja nang tahu. Apabila tamat Honda kan berminyak, iya kan? Kada kawama sekali, nang ada minyak tuh kada kawama sekali. Sudah jadi iwak abah itu nang sekarang ini pais manis. Iwaknya pulang kada boleh nang lemak. Kasihan abah ikam. Napa nang lemak-lemak iwak telah parut, ucus, utak, patin, sanggang, kaloy. Napa lagi? Nah tuh peringat-peringatannya nang nyaman-nyaman makanan orang pak. Napa ngaran lagi? Tuh. Nang bahasa sengot panjang itu. Rajin diunjuni orang tuh. Panjang sesengotnya tuh. Napa ngaran? Baung. Ada kawalnya lagi nang antuk pipih. Ada kawal lagi nake abah. Napa lagi yuk? Arwan walau kada lama tapi arwan nake wayah ini urang maulah tambak arwannya nake dibuat di dalam jamban. Kada samunyaan jua bang arwan nang di jamban itu, cuma kita limbah sudah tahu ada arwan di jamban, mbah melihat arwan nang di hadapan asa keingatan tahe. Lagi lamun arwan di pais asa lain bang rasanya. Lah patin pulang nake patinnya patin lain pada patin sungai. Napa umpannya si patin itu pulang? Nah, umpannya patin itu bama. Bama itu napa nang diulah? Campuran. Lamun dak tahu, bama itu banyui, mbah di banyui cium bau napa? Bau tikus mati. Kayak itu nakal. Jadi ayam pulang abah kada kawa memakan. Kalau bahari ayam hidup kada kawa makan. Ini ayam masak abah kada kawa juga memakan. Kenapa? Nah, ayam kampung umpannya bama juga nakal. Nah, ayam respang apalagi ayam badaging itu basuntik nakal. Apabila kada disuntik, inya mati. Artinya ayam-ayam itu tadi handap umurnya. Lamun kita katuju ma'amalakan memakan ayam itu, kalau pina handap jua umur, kalau jadi abah kada kawa pulang. Apalagi ayam itu lamak-lamak rajin. Nah, lamaknya si ayam itu karena suntikan. Nah, jadi kada lamak ngarannya lamun disuntik itu kada lamak, itu ngarannya bangkak. Lamun bangkak itu lamak lain, kalau lamak asli, kalau bangkak itu penyakit. Ayam nang penyakit masuk ke awak kita pas timbul beberapa macam penyakit. Daging pulang abah nang dahulu daging mantah ada kau memakan.
Wah ini ada daging nang sapinya itu basontek hormon supaya sapinya itu bangkak, lalu banyak dagingnya. Nah, hormon ini pabilanya hormon nang seperti laki-lakian disontekkan kepada sapi tadi, mun kita memakan dagingnya katujuh bab bini lalakian itu. Kada cukup bini 4, namun kada 41. Bahayanya suntikan hormon tadi. Nah, tapi ayam nang dikaya kita sini lawan sapi kayak kita sini lawan apa tadi? Apa tadi nang arwan, pintit, kali, apa sebutinnya lagi tadi ada nang nyaman tadi apa tadi apa ngarannya nang iwak nang rajin dipahis nyaman kan apa tah kawangnya baung tadi apa patin nang kita di sini kira-kira kada kayak itu sekal kira-kira lamunnya kayak nang abas-ambat tadi ampun maaf aja kita kada kawal lagi maka penyakit yang ada sudah bertungguan, ditambah lagi tambahan penyakit yang dudi dari makanan tadi. Ingat bahwasanya Nabi bersabda, Al-Ma'idah baitud da wal himyah ra'sud dawa. Makanan minuman itu sumber segala penyakit nang di parut kita lalu ke seluruh badan. Adapun mengurangi makan minum itu adalah kepala dari segala obat. Maka kitalah apabila anak telah dikautakan sepiring bejubung makannya habis bah nang ngaran nang abah lo nang umat nang kaya mak lampir. Imong laki binian lamun anak tu nang sepiring bejubung habis makan parutnya buris pipinya bangkak sakali inya guring anak nitu nah napa ngarannya itu nah nang kalangit kah bati lantang karuhnya bukan ada lagi arba aja imung laki bini. Ingat kalau anak kita lagi halus sudah ganal awaknya lamak badannya ini bukan menghina kada ini mak supaya menjagakan anak kita ini supaya selamat. Pasti sering dapat sesak napas, bahinak ngalih karena jantungnya kada kuat mengompak karena kebanyakan lama. Lamun kakurusan tang anak tulang aja kada bedaging, bah itu ngarannya tangkorak. Jadi nang hendak abah sampaikan ini, kalau kita nang tuha-tuha sudah banyak bana sudah penyakit, iya kalau. Nah, nang anum anak kita ini nang dijagakan, jangan dilatih, jangan dibiasakan nang cagar jadi penyakit terlalu banyak masin, masam, padas, manis, lemak. Ya kainya katujuh misalnya nasi itu dikuahi lawan minyak lah jangan banyak menguahinya. Amun inya menangis bisa-bisa membisai. Nang penting jangan dikabulakan miar nasi itu lawan minyak. Kasihan karena inya kolesterolnya naik kan. Waktu inya sudah gonon. Mun inya katujuh benar bapadas-padas di bibi saya munnya menangis asal ada aja rasa padas.
demi masa depan si anak ini. Karena anak ini pertama anak kita, nang kedua umat Rasulullah, nang ketiga hamba Allah. Apabila kita kadang menjaga kesehatannya, berdosa kepada dirinya, berdosa kepada Rasulullah, berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham tak? Ini sangat penting. Abah ini sudah terlanjur sampai penyakit yang kayak ini. Ikam bayangkan makanan abah, nasi bakapal nakeh, bakapal 6 kapal. Di rumah sakit itu perawat menangis melihat makanan abah. Kasihan menu abah nih, kadada bagigi, bagigi. Napa nasi lambek di kapal 5 atau 6 ya kapalnya nang kayak kapal haji. Ini kapalnya nang kayak jariji, bukan kapal haji, jariji. 5 masuk limuntung gok. Iwaknya nang apa? Pais manis. Kadada sekali pais itu bercampur balimbing tunjuk, sebab itu masak. Bayangkan itu bawang bener aja di pais. Iwaknya nang apa bauntong, lamun nang tagana lais, lamun nang tahalus lompok. Tapi lompok ini iwak. Jangan salah paham lah, sangkan kena lompok itu lompok durian. Hanya itu aja. Bayangkan abahikam. Untung lamun sabulan kada dulak. Lamun nyeliur dulak, kenapa nang abah makan lagi? Ini telanjur. Karena penyakit abah selain dari ginjal, nang sudah ikam tahu berataan belum ada obatnya, ditambah lagi dengan uluwati alias lambung dengan ucus. Sedikit aja makan nang berminyak seperti seterongkeng tadi. Sakit banar. Kada kawa lalu nake iwak basanga kada kawa. Hendak makan katupat bami nake itu lamun arnya kastelanya lama aja. Kastela mantah lama aja. Inya bicara. Itu nake awalnya kucambah, lamun buntut kucambah lama, bijian kucambah tuh lambat hancur, banyak masuk ke parut abah, beudar sakit. Maka ketupat bami rajin kucambah, minta kalah. Lamun nake pulang dibuati pulang napa ngarannya itu nang disiram lawan tahi sapi, napa ngarannya itu nya siramannya tahi sapi itu pupuknya, napa ngarannya itu kol, asal lain kol, lain awalnya kol gantang. Agak apa kantang. Ya kantang awalnya si ucil. Kantang. Kantang itu nake apabila kita buat ke parut abah hikam gambong buris. Lalu biasa ketupat bami ada kalau pulang dibuatin mie ngarannya gen bami. Mie itu termasuk nih parut abah gambong. Ingatakan anakku, samunyaan mie nang cap napa aja ada pengawet.
Pengawet ini beuntungai adalah kimia. Kimia itu racun. Jadi lamun hendak memasak mie, direndam dulu minyak lawan banyu hangat, buang banyunya udah 2 kali kah. Hanya dimasak badude. Bumbunya ulahan kita, jangan bumbu nang itu tadi. Khawatir ada pengawet. Nah, pengawetnya ini membahayakan, terutama anak kita. Langsung di tenggorokannya yang disebut dokter adalah radang tenggorokan. Lalu salisma dan batuk. Apabila salisma batuk pasti ada di situ virus atau kuman. Masuk nang di hidung tadi na ingus, masuk ke tenggorokan jadinya batukan. Turun pulang virusnya ke dada, ngarannya paru-paru. Lalu balobang-lobang paru-parunya muak darah. Akibat kenapa? Akibat salisma batuk lawan paru-paru. Napa sababnya? Mamakan nang bapa ngawet. Jadi sekali lagi kalau mie tadi ikam buangi pengawetnya dulu, gasan ikam atau gasan anak. Lamun minyak mentah langsung tukarakan anak dimakannya. Nang sakakalian artinya tuki-tuki itu nah ditukarakan anak dimakan langsung, kasihan anak ikam. Lalu radang di anunya di rakungan. Ada kalau ngarannya tuki-tuki. Oh ciki-ciki. Iya. Abah neta salah-salah aja Bapandar. Nah itu. Ini nang Abah penderakan ini panjang, tapi judulnya hanya satu. Minat toyibat halal. Gitu. Dan kada membahayakan. Jadi toyibat maknanya halal, cucuk selera, tidak membahayakan. Min jangan banyak asal ada rasa. Syukur Anda. Ya mudah-mudahan ini diperhatikan. Ikam nyamanlah bisi anak garing. Nyamanlah bisi suami garing. Nyamanlah punya istri garing. Ikam ini sudah. Nah supaya jangan garing, jagalah makanan minuman. Jangan sampai yang menyebabkan kita garing tadi. Nah itu seperti yang disebutkan tadi. Itu. Karena menjaga kesehatan hukumnya fardu wajib. Kalau orang kada menjaga kesehatan lalu garing, umanya abahnya maharagu termasuk durhaka lawan ibu bapak. Oleh sebab itu abah kenapa garangnya oleh jadi makan itu habis garing undan kada karuan guring semalaman maharagunya lah ya kalau durhaka lawan ibu bapak.